Jeremia 1 temana ya 4 le ya 5 e baleha ka tsela ena. Lentswe la Jehova la tla ho nna la re, ke o tsebile, ke so o bope mpeng ya mmao. O so tswe popelong ke o kgethile, mme ke o beile moprofeta wa ditjhaba. Ana o ya tseba hore Modimo o re ke wena mang? Letsatsing la kasheko o ke o ikgopotse ka mantswe ana, o a bue hodima bophelo ba hao hore na wena Modimo o re o mang. Ke ya hlonolofaditsweng ka mahlohonolo ohle a moya mahodimong ho Kriste. Ke kgethilwe ke Morena Modimo wa ka. Ke ya halalelang, mme ke hloka sekodi pela hao Morena. Ke ngwana wa hao ka ketso ya boithatelo ba wona. Ke hauhetswe ka mora wa hao ya ratwang. Ke na le topollo ka madi a Kriste. Ke filwe ke wona bohlale le kutlwisiso yohle. Ke abetswe lefa. Ke na le moya wa bohlale le wa tshenolo tsebong ya wona. Ke bolokehile ke mohau. Ke dutse mahodimong ho Kriste. Ke bopetswe ho Kriste mesebetsi e molemo. Ke atameditswe ho wona ke madi a Kriste. Ke motho e motjha. Ke wa lelapa la Modimo. Ke wa motse wa mahodimong. Ke tiisitswe ka matla mothong wa ka hare ke moya wa Modimo. Ka tumelo, Kriste o ahile pelong ya ka. Ke meletse leratong, hape ke theilwe ka ho lona. Ke bolela nnete ka lerato. Ke ntjhafetse kelellong le moyeng. Ke moetsisi wa Modimo. Ke tsamaya ka lerato, ke lesedi moreneng. Ke tsamaya ka kelello, ke tletse ka moya o halalelang. Ke ya hlolang ka mokgwa o phethehileng. Ke ya hlotseng ka madi a konyana. Ke ho loka ha wona ho Kriste Jesu. Ke fodisitswe ka manqeba a Kriste. Ke lokolotswe ka sebele ke Kriste. Ke letswai la lefatshe. Ke lesedi la lefatshe. Ke halaleditswe ka lebitso la Morena Jesu le ka moya wa Modimo. Ke beilwe ya lokileng ka lebitso la Morena le ka moya wa Modimo. Ke mohlodi. Tsohle tseo o di ngotseng ka nna Morena ke nnete, hape ke dumela ho tsona. Ha ke tepelle, ke habile tse sa bonweng tsa mehla e sa feleng. Ntate, ke ya leboha ka lebitso la Kriste Jesu, eo e leng Morena le Mopholosi wa bophelo ba ka.